Нӕ республикӕ национ проекты ӕнтыстджынӕй кӕй архайы, уый ног хабар нӕу. Уыимӕ алы къабазы дӕр. Зӕгъӕм, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны хуыздӕрмӕ ивддзинӕдтӕ рагӕй цӕуынц. Зӕгъӕм, сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ивгъуыд мӕйӕ нырмӕ арӕзтад бацайдагъ. Хъуамӕ дзы фӕзына сывӕллӕтты ног поликлиникӕ ӕмӕ соматикон корпусмӕ ног ӕмхасӕн. Куыстытӕ куыд цӕуынц ӕмӕ сабиты дзӕбӕх кӕныны уавӕртӕ куыд аивдзысты, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсӕм. Арӕзтадон куыстытӕ сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны райдыдтой фӕндзӕм июны. Арӕзт цӕуынц национ проект здравоохранение-йы сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны рӕзты программӕйы фӕлгӕты. Проектмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты рынчындоны сараздзысты сывӕллӕтты ног поликлиникӕ. Йӕ бон уыдзӕн бонмӕ 150 сывӕллоны исын. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзындзӕн ног ӕмхасӕн бӕстыхай соматикон корпусмӕ дӕр. Афтӕмӕй йӕ хъомысад фӕфылдӕр уыдзӕн ӕртӕ хатты. Фӕрӕзтӕ радих кодтой федералон ӕмӕ республикон бюджеттӕй. Из федерального бюджета страны выделено 983 миллиона. Нӕ бӕстӕйы федералон бюджетӕй радих кодтой 983 милуаны ӕмӕ 700 мин сомы. Уымӕй уӕлдай ма субсидитӕ уыдзысты нӕ республикон бюджетӕй дӕр 74 милуан сомӕй чысыл фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй ацы проектыл схардз кӕндзыстӕм иу миллиард сомӕй фылдӕр. Куыст дзы бирӕ ис. Зӕгъӕм, соматикон корпусы ӕмхасӕны уыдзӕн ног мадзӕлттӕ аразӕн зал. Уым-иу уыдзысты алыхуызон медицинон конференцитӕ, стӕй бирӕ аудиторитӕ Цӕгат Ирыстоны медакадемийы студенттӕн. Раздӕры бӕстыхай уыд тӕссаг уавӕры, дарддӕр дзы кусӕн нал уыд, стӕй йе сцалцӕг кӕнын дӕр ницы пайда ӕрхастаид, бахъуыд ӕй акалын. Ахӕм уавӕры уыд раздӕры инфекцион корпус дӕр. Уый дӕр акалдтой, ныр йӕ бынаты сырӕздзӕн ног поликлиникӕ. Ног инфекцион корпус та арӕзт ӕрцыд 2007 азы чысыл фалдӕр. Пъланмӕ гӕсгӕ ног бӕстыхӕйттӕ сцӕттӕ уыдзысты 2012 азы кӕронмӕ. Арӕзтадон компани «Спецтепломонтаж»-ы кусджытӕй дзы архайынц 90 адӕймаджы. Пайда кӕнынц техникӕйы дыууын ӕхсӕз иуӕгӕй. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕтты поликлиникӕ уыдзӕн ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай. Йӕ фӕзуат, 6300 квадратон метры. Соматикон корпусмӕ ӕмхасӕн бӕстыхай та цыппаруӕладзыгон. Йӕ фӕзуат дӕр фылдӕр, 4900 квадратон метры. Куыстытӕ цӕуынц, цы план нын скодтой, календарный план, зӕгъгӕ, куыд сарӕзтой, уымӕ гӕсгӕ нӕ куыст цӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнтыстджынӕй. Адӕм нӕм фаг кӕны, ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр цух ницы ййафӕм. Нӕ кусджытӕ иууылдӕр нӕм кусынц фӕйнӕ цалдӕр азы, ӕмбарынц ацы арӕзтад республикӕйӕн, горӕтӕн тынг ахсджиаг кӕй у ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кусынц райсомы авд сахатӕй изӕры ӕхсӕз авдмӕ. Дыууӕ объекты сты ӕмӕ дзы иуы иу дзы сарӕзтам фундамент, йӕ дарддӕр, дарддӕр бетон кӕнӕм подвалы къултӕ, иннӕйы та котлован къахт фестӕм ӕмӕ райдыдтам фундаменттӕ аразын. Материал ацӕмӕй стӕм ӕххӕст, хъуаг ницӕмӕй ӕййафӕм. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног арӕзтӕдты руаджы республикӕйы фӕхуыздӕр уыдзысты рынчын сывӕллӕттӕм фӕкӕсыны уавӕртӕ. Зӕгъӕм, ног поликлиникӕйы палатӕтӕ уыдзысты дыууӕ-ӕртӕ адӕймагӕн арӕзт, стӕй парахатдӕр. Уымӕй уӕлдай ма хицӕн бӕстыхай кӕй фӕзындзӕн поликлиникӕйӕн, уый руаджы хуысгӕ рынчын сывӕллӕттӕ амбулаторон ӕххуысмӕ чи рбацыд, уыдоны нал хъыгдардзысты. Будут перенесены в планирующиеся тоже вот Поликлиникӕмӕ хаст ӕрцӕудзӕн реабилитацион хайад, стӕй ахӕм уӕлӕмхасӕн службӕтӕ, куыд консультативон поликлиникӕ, медикон-генетикон консультаци. Сӕ фӕзуат дӕр сын фестырдӕр кӕндзыстӕм. Поликлиникӕйы ма фӕнд кӕнӕм магнитон-резонансон томограф дӕр сӕвӕрын. Фадат дзы уыдзӕн хӕрзчысыл сывӕллӕттӕн дӕр анестезийӕ кӕнынӕн, рентген ӕмӕ функционалон диагностикӕйӕн. Ӕнгомӕй кусдзыстӕм медицинон академийы студенттимӕ дӕр. Национ проект здравоохранение нӕ республикӕйы ныртӕккӕ уал цӕуы йӕ фыццаг къӕпхӕн. Бындурон арӕзтады управленийы кусджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, дарддӕр дӕр федералон проект Цӕгат Ирыстоныл кӕй ахӕцдзӕн. Йӕ руаджы ма ӕндӕр медицинон объекттӕ дӕр нӕ республикӕйы саразӕн ис. Биджелты Бертӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ.